tātou ko Hana tēnei, ā, nau mai ki te hōtaka whakamutunga o ēnei whitiata reo Māori, reo rangatira. Nōku te whiwhi, ā, ko te tūmanako kua pai ki a koutou te, ā, te mātaki i te raranga o ēnei whenu rerekē, ēnei wheako rerekē i tōku oranga, ā, mō pae papori, mō te hauora, mō te taiao, ā, mō tuaromaohi me te whai i te whakapapa, koira tētehi kupu kua puta i ngā whitiata katoa. Kāti ake, he aha ngā kaupapa e toe ana? Um, i whakaaro au ka pai pea tēnei whitiata whakamutunga ki te kōrero mō ngā kaupapa kei tua, ā, he aha kei te heke mai. I au e tamaiti ana, i au e taiohi ana, kua kaingākau au ki ngā āhuatanga o te tangata, o te whakawhanake i te waiaro, ā, te whakatinana i te pitomata, te whai māramatanga o te tangata mōna anō, kia pai ake tōna tautoko i tōna whānau, i tōna iwi, i tōna hāpori i te ao. Ā, koira hoki tētehi o ngā kōrero, ā, tētehi o ngā whakaaro i roto i te ōhākī a Houmaitawhiti, tētehi oku tupuna. Ko tāna, kia haere atu te ope nei ki te whenua hou, ā, kia whakawhanake rātou i a rātou anō. Mā tō rātou whakawhanake i a rātou anō, ka whakarauora rātou i tō rātou iwi. Nē, kāre he take mehemea kei te māngere, Mehemea kāre te tangata i te pono ki a ia anō, mehemea kāre te tangata i te mārama ki a ia anō. Nē, kāre tērā i te tautoko i te iwi. Anei ahau e ngana ana ki te whakatinana i te ōhākī a tōku tupuna, ā, kei te tutuki, āe, kāo, kāre kore i ētehi wā he āe te whakautu, i ētehi wā he kāo, engari kei, kei te ngana tonu. Engari i au e whakaaro ana mō te ira tangata, he aha kei tua o te awe māpara? Nē, kei te kaha tō tātou waihanga i ngā hangarau hou? He aha ngā āhuatanga hou i tō tātou ao kei te tākohangia ki te whakawhanaketanga o te tangata? He aha tāku hei wero, hei whakawhanake, hei whakarerekē i ngā whakaaro o te tangata? He aha ngā kākano kei te whakatōria e au kia pai te tupu hei te āpōpō? He aha tāku e matakite nei mō ngā rā heke kei tua i te aroaro? He aha ētehi atu rauemi ki te whakawhanaunga ki te tangata, ki te paoho i ngā karere, i ngā mōhiotanga, i ngā mātauranga ki te ao? Koira tētehi oku wānanga i tēnei wā, ā, kua puta te whakaaro mō te waihanga kākahu, ko te ao tōrangapū hoki tētehi ara kua whakaarohia e au, e aua. Ā, kei te haere tonu ērā wānanga, engari ko te mea nui, ā, ko ngā kaupapa e tino aro nei au, ko te whanake o te tangata i a ia anō, ā, ko te whakamana i tō tātou ahurea, i tō tātou reo Māori, i tō tātou ao Māori, ā, ko te whakarauora i tō tātou taiao, otirā, i a tātou anō. Heoi e te whānau, me whakakapi tō tātou hōtaka ki reira, nōku te maringa nui, nōku te whiwhi kua toro mai koutou ki te mātaki, ki te whakarongo, ki te kohete, ki te whakatika i taku wetewete reo ā, i ngā whitiata kua taha ake, nōku te whiwhi. Nei tēnei e ngana ana ki te whakatairanga i tō tātou reo, ā, hoki ki te whakamāori i te reo Māori i pae papori i ngā wāhi katoa. Tēnā tātou.